Puila swkang joto Tiprasa maya gwnang rokno chikonsa kok kwcharmung, norok display o kaisa photo nugwi mankha chini bubagra tei Madam Natasha Sangmani. Please o photo no kebo social media upload khai viral ta khaibai sidi, tangwi hinkhai atwi khe social media viral wng tongma jorani simi Madam Natasha Sangma no baksa borok belai disturb khaikha, abagwi Madam Natasha Sangma bini Facebook plus Instagram ID rok deactivate khaina nangkha. Abagwi thangnai salo bubagra chikonsa message rikha, je wngna tongmani wngkha, atwi khe tei kebono viral ta khailai sidi. Bubagra o chikonsa kok kwcharkha joto maya gwnang lukuno. Hinkhe aswk jora chwng joto khwnai bujikha, tabuk phaidi saiman lainai abo bahai khe aswk viral wngkha, tei viral wngma ulo bwswk problem wngkha abono srai srai khe saiman lainai. Abagwi Secret Life Diary channel o pathi jora kaham khe naidi buji manai. Tei nwng bubagrano hamjagwi bini kokthai kok pirna muchung khe o video no share khainani ta pokdi nini dol eba ganani borokno. And norok channel o kwtal wngwi tongkhe logi tongdi subscribe khai joto update mana bagwi. Phaidi hinkhe chwng puilani simi kaham khe saiman lainai, thangnai 12 February salmari bubagra kaisa Kurukshetra koklam panda manjagwi aro sakha, ang o election vote paikheno kaijak sinai tei bisi jora ler glak hwnwi. Bubagrani atwi kokno khwnai joto luku saimana muchungjakha plus belai uanajakha bubagrani bwrwi eba logisong sabo wngno hwnwi. Abo hai jorano bubagrani logi Madam Natasha Sangmano chwng nugwi tongo, mane agibo nugwi tongo, haiphano jephru bubagra kaijakna kok sao, a jorani simi joto luku Madam Natasha Sangmano notice khaina chengkha, abono wngnai bubagrani bwrwi hwnwi. Tei abo haikheno aboni next day ni simi twrwk twrwk bubagra bai Madam Natasha Sangmani photo social media viral wngkha hwnwi chwng saimano. Tabuk viral wngma yagulo tamo wngkha hinkhe baksa borok Madam Natasha Sangmani Instagram plus Facebook ID habwi bini kwbangma photo collect khai teibo viral khai tongkha. Abagwi Madam Natasha Sangma bini Instagram plus Facebook ID deactivate khaina kha, jate bui tei kebo viral ta khailai sidi hwnwi. O kokno uansugwino thangnai salo bubagra chikonsa kok kwcharkha, je wngna tongmani wngkha tei kebo viral ta khailai sidi. Tangwi hinba jotono kaisa personal life tongo, personal life habwi amswk kebo viral ta khaidi hinma kokta. Bubagra o chikonsa kok kwcharkha joto maya gwnang lukuno. Paithago chwng abono sanai, ao chwng joto boroknino kaisa personal life tongo, baksa khe social media famous wngna muchungjago tei baksa khe social media just simple normal khe tongwi sinijana muchungjago. But simple life tongma jora bui abono viral khe tongkhe baksa borok belai chajakya, comfortable wngjakya wngwi mano. Abagwi Madam Natasha Sangma aswk comfortable wngjakyani bai bini Facebook plus Insta ID rok deactivate khai rikha. Bui tei abono kebo viral ta khailai sidi hinma kokta. Abagwi sanai je wngna tongmani wngkha, jotono nukha, sai mankha ba hinwi mano. Please o mangpili rokno tabuk social media rogo aswk rilaiya tongkheno chanai tei chini bubagra bo khuk baithang mungsa phano saya kubla sabo bai kaijaknai kaijakya rok. Jephuru chini bubagra jesa bai phano kaijak thung, aboni yagulo nangkhe tei waisa bwkha khulukhe je manjak chwng jotono rilainai ta, abo se main kok. Phiyaba tabuk borok le kaijak kubla hinkhe abo chwngno kisa uansukna nango, tamo khaini khaiya. Chwng tini o kok samani reason wngkha bubagra chwngno chikonsa kok kwcharmani bagwi se chwngbo norokno kisa sai khwna rwkha. Abono kebo negative bwkha hamya bai ta uansuk baidi, ta joli di ta. Paithak phasini koimung abono bubagrani feelings bwkhano buji mankhe o video no share khaidi. Twrwk twrwk o mangpili rok social media ni norlai mankheno chanai. Plus norok bo rijak tongkha hinkhe abono delete khaikheno chanai. Jephru chini bubagra maya gwnang kaijago, a sal a jorani simi chwng nangkhe tei waisa rilai phinai. Hinkhe tabukni bagwi video aswk jorano, malai phinai norok bai next video jaga.